nii, Viina Puu ära, sealt proovib nüüd lõigata, Aavik talle järgi. Aga laseb auto otses ja Smartma, et peab ilmselt kahtlema hakkama autot ja sealt läks lasi auto otseks kohe, nüüd proovib järgi jõuda. Viinapuu igal juhul läheb oma teed ees, kuigi Gert Aavik on päris palju nii-öelda maad tagasi võitnud ja peasi kui siin nüüd uuesti veel suurt viga ei tee, et jaa.